Ҭырқәтәыла Чорум ақалақь иатәу ақыҭаҿы ҳаҟоуп ҳара, ара ашьхарыуаа роуп инхо, ари ақыҭа Бзагәа ақыҭа ахьӡуп. Сышьҭахь иаҳбо ақыҭа уиаҟара идуӡӡам, иара имаҷуп, аха ари абазақәа ашьхаруа қыҭоуп ари ақыҭа. Уажәы ҳахәаԥшып, маҷк уи ақыҭа ҳналс-аалсны иаҳбап, иаҳзеиҭарҳәогьы ҳахәаԥшып. Ҭырқәтәыла аҳҭнықалақь Анкарантәи Чорум ақалақь аҟынӡа 244 километра абжьоуп. Уи аԥсуаа ахьынхо акыр иацәыхароуп. Чорум иазааигәаны ашьхаруа қыҭақәа ҩба ыҟан. Аха уантәи иқәҵны ақалақьқәа рахь анхара иахьцо иахҟьаны Бзагәа қыҭ мацароуп инхаз. Ашьхаруа қыҭа Бзагәа қыҭ уаанӡа 70 ӡы инареиҳаны инхон. Уажәы 35 ӡы рҟынӡароуп инхаз. Урҭгьы реиҳараҩык аԥхыноуп рқыҭаҿы ианыҟоу, абжьааԥны ақалақьқәа рҿы иҟоуп. Абызшәа здыруагьы еиҳа-еиҳа рхыԥхьаӡара маҷхоит. Бзагәа қыҭ бзиала шәаабеит ҳәа ҳара даҳԥылеит Ильҳан Џьадыр-иԥа, ақыҭагьы ҳирбеит. Абри ҳашьҭахь иҟоу қыҭоуп ҳара, усоума? Ари ақыҭ ахьӡ Бзагәа қыҭ ирҳәон. Ауаҩы аҭырқәа иаҭанаркит ара, ҳара Бзагәа қыҭ ҳҳәон, Gökören köyü, Gökören ақыҭ ирҳәо иалагеит, законла Gökören қыҭ. Ари ашьхаруа қыҭоуп ара, усоума? Шьҭа ашьхаруоуп. Ашьхаруақәа рымацара роума абра иаҳбо инхо зегьы? Зегьы. Ҭырқә ҭаацәагьы ыҟам ара. Заџьы ҭырқә дааигаз акәын аԥҳәыс, ауи ҭырқәсап. Заҟа ҩны, заҟа ҭӡы ыҟои араҟа? Ара 30, 35. 30, 35 ҭӡы. Иҟоуп, аӷьны хҭаҭа, асы иаалиуа иалагақәын, ашьардара Чорум итәоуп. Ицәыҭ ара хԥа-ԥшьба. Аанхома? Иаанхоит, ауи иаҳагьы иаанымхом. Ишәҳәо закәи, ара аӡын анааилак рызегьы ықәҵны ицоит. Шьҭа, ари аҟарагьы ыҟам, ари аҟара иҟоуп. Ҳаргьы ҳацәҭ ауаа. Сара сарҵаҩын, ԥсшьара, пенсиа салагат. Аҳауа бзиазақәын ҳааиуат, ахьҭа иалагақәын ҳцахуат. Арҭ ара инхақәоу ашьхаруаа ҳабызшәала ицәажәо? Иагьаанымхат. Иаанымхаӡеи? Сара саҵкыс хәыҷқәа гьырдырам. Уаанӡа шәара ианшәызҳауаз шәызегьы шәбызшәала? Сара ара саныҟаз изегьы ицәажәон. Саб дцәажәон, сан дцәажәон, сабду дцәажәон, санду дцәажәон. Иԥсыт зегьы. Ҳара ҭыт, ҳара ҭыт. Гьаанымхат. Шәан илыжәлаз? Лиза раадро, Ли ирҳәоит. Лиза. Лӡаа, Лӡаа. Ишԥа, даҽазнык ишәҳәеи? Лизаа ирҳәоит ара. Лӡаа роуп. Ли ирҳәоит. Ҟаисар Узун-Иаилаҿы. Лӡаа дреиуоуп. Пицунда Лӡаа қыҭ ҳәа бзиа тарҭақәа иҟоуп, избеит сара. Аиеи, Лӡаа дреиуоуп. Лӡаа дара ианраамҭаз урҭ рыҽырӷәӷәаны иҟан, даара жәла бзиоуп ҳәа иԥхьаӡан анкьа Аԥсны ианынхоз Лӡаа. Ауат са издыруара Ҟаисар Узун-Иаила иҟан, ҭаацәак иааит ара, ауат шьардахан, меҷк ҩба-хԥа ҭаацәа ҟалан, иа Лизаа гьаанымхат. Сан лашьа дыԥсыт, Алаџьа араионҿы дыҟан, ауи иԥа дыҟоуп ауаа. Уажәы ара қыҭак шәынхоит, ара, нас ирацәаҩымкәаны, шәабаныҟәоз, аҵара анышәҵоз, ара ақәылахь, ашкол ахь шәабаныҟәоз? Ара ашкол ара иҟан. Ауаа саԥхьат сара, ара иаҩын, ҿыцшьа ҟаҳҵат, реставрацион, иа ара заџьы дыԥсырқәын чара ҟарҵоит, заџьы аԥҳәысқәа еизарқәын ара, егьи амухҭар ҳәоит ара аиҳабы закәынла, ауигьы меҷк иҩны иҟоуп, заџьы дааиқәын ауаа иргоит, ауи ахъазла ҟасҵоит иан. Бзагәа қыҭ Елҳан Џьадыр-иԥа уажәы анхара ҿыц ҟаҵаны даҽа ҭыԥк аҿы дынхоит, аха иаб иҩны рқыҭаҿы иҟоуп, иабдуцәа рхәышҭаара иахьала аӡәгьы дахӡам, амала иара пату ақәҵаны имоуп, дахылаԥшуеит. Ари саба итәын. Итәуп ара. Ара ҳаанхон ҳазегьы ҳашьцәақәа. Абжа Анҟара ицеит, аҩыџьа иԥсит. Ҳаргьы анахьыла ҿыцшьа аҩны ҟаҳҵеит. Ара Иаанхо дгьыҟам. Зынзан сасра иааиуеит ара, Чорумџьа иҟоу сахьшьа дааиуеит. Зынзан сашьа дыҟоуп заџьа, ауи дааиуеит. Ауат иаанхоит. Зынзангьы асасра шьарда иааиқәын, ауаа аҭашьара баргәыхәақәын, абжьы ара иаагоит. Арахь асасцәа арахь иаажәго. Ари аҩны шәа ишәтәӡами? Шәаб итәӡами? Мамоу, ауи ара ҳара. Ари аума шәара шәтәы? Ара апхъыла анышә иҟан ара. Ауи ҟажьын, арса ҟаҳҵат, са издыруа. Хыхь анышә ақәшьны, ишьыхны иаҟан. Анышә, ари аҟара нышә иҟан. Аӡын асы нышьҭаз, асы рацәаны иауазма ара уаанӡа? Ари аҟарагьы ирацәаны иауан асы, усоума? Сан рыцҳа, арса асҳанқәа, стаканқәа иаҵан, ақәа маҷ-маҷӡа иаалиуан аунаан. Аҳа, усоума. Асы нышьҭаз араҟа шәылаланы шәцозма уқәылахь, ашколахь, мамзаргьы шәымцаӡозу? Ашколҿы, мамоу, ҳцон, ҳашьцан иааны. Даара шьарда иааиса ҳагьзымцо ҟамлаҭ иаан. Аха шәара ижәбама ҽыла ианныҟәоз абазақәа? Ачыла ачараҿы иааиуа издыруеит, ачара иааиуан. Абаза ақыҭқәа, Иозҟаҭ иҟақәоу ақыҭқәа ара ачыла иааиуан. Ачоура ҟарҵон, ара абаирах рымаша, аԥхьла иааиуа абаирах. Ауат издыруа сыҷкәын ҟарҵон. Изегьы ҳалгат иааны. Ачарақәа рҿы аҽырҩра ҟашәҵон, абаираҟ зго ҳәа аисарақәа аарҵон. Уаҳа иҟарҵоз ачарақәа рҿы? Ачарақәа рҿы заны-зангьы ари амацәаз. Ари ҟарҵоит, амацәаз. Мацәаз иааргон, ҳәара, чоура, иара имаҭала дыҩуа дааиуан, аҷкәынцәа аҿарқәа. Иааигәаз аӡәы аҭаца лхаҵа иҩны зџьара дтәан, ауаа иааиуа аԥара ирҭон, ауатгьы ҳамҭашьа аԥара. Ари раԥхьа иаазго ҳәа. Амацәаз кны ҽыла иҩуазма? Ачы иара рхала иҩны иаауан, раԥхьа иаазгаз? Иааиз аԥара ирҭон. Аԥара ирҭон. Ауаса ҳамҭақәа ирҭон уажәы. Абра сахьыԥшуа избеит абри, абас аӡахәа ақәҵан ишәымоуп. Изакәи иахьӡу иара, насгьы Сара саныҷкәыныз ара арса ҳәнак ҳаман. Аҩны. Ирбылуақәа ара ҭарҭәон. Амҿы. Амҿы. Мчы шьардагь ҳамаз, абнагь ҳамамызт. Ача иалхқәан иаанхақәаз иаабылуан. Ури акәызма шәыҽызлашәырԥхоз? Шьҭа уи акәын. Арагьы арахәқәа ҭаркуан, арса. Арахә ара иҭаркуан. Ҭаркуан. Аригьы иҟамызт аунаан. Ауи ҷысшьа ҟаҳҵеит ара. Арса арахәқәа ҭаркуан арагьы. Абра? Ара. Арагьы сан рыцҳа мышкы арахә ицақәын идырԥсон. Гьара гәымхахәын. Анахьымш игьны иҟарҵон. Арахәгьы ара иҭашәкуан, ани аҩны ыҟаӡамызт усҟан. Аунаан арагьы иҟамызт. Ауат иҟажьын, атуризм сҳәеит, туризм аҟаза ҟаҳҵеит ара. Аиеи, атуризм азы иҟашәҵеит, ишәыхәмаруеит ус уажәы, аиеи. Абри закәи, иахьӡуи абри шәызгылоу абра, абри закәи? Üzüm, ҭырқәбызшәа üzüm ирҳәоит шьа. Ҭырқә бызшәа üzüm ирҳәоит, аха шәара ишԥашәҳәо? Аԥсны сынцаз издырын, сҟашьҭахт. Ажьу? Ҳа, ажьу. Егьыс шәара ишәымҳәаӡоз ахьӡ ари ажь шәымҳәаӡо? Ари иалырхуаз, иалышәхуаз уаанӡа? Арат ирфун. Аҩы ҟарҵа гьырдырам. Амусульманцәагьы даара бзиа гьырбом, маӡала ирыжьуат, ахазла ачараџьы гьрыжьуам ашьардара. Адабазар рыжьуат, ара рҵаа, амусульман қәыцрақәа рҵаа шьардоуп, гьрыжьуам. Ара иаҳа, адабазар ахь иаҳа ирыжәуеит, ус аума, аԥсуаа ирыжәуеит уахь? Рҵаа сокетоуп ауат. Аҳа, ус аума. Абри закәи абра избаз, абра акы збоит, ари жәбома? Аригьы. Абри закәи абас иааҵаны? Иахьӡуи ари? Ара аиха иҟан арса. Заны-зан саҳәшьа амигьал ҟарҵоит ара. Амгьал лӡуазма ара? Лгәы бзиахақәан, заны-зангьы егьҟалҵом, аџьабаа избоит илҳәоит. Арагьы ажьы ҟаҳҵошәан. Аи, акәац жәӡуеит ара. Ауигьы инаҳжьт ауаса иаанхап. Бзагәа ақыҭ инхо ашьхарыуаа рынхашьа уатәи аԥсуаа рынхашьа иеиԥшӡам. Кавказ нхыҵтәи ашьхарыуаа шынхо еиҳа иазааигәоуп. Дара ахьылаҵо иахьаарыхуа архақәа рҿоуп. Урҭ архақәа дасу рхатәқәа рымоуп. Ҭаацәак арахә рымоуп ара иаанхо, ауат Агныгьы иаанхоит ара. Аӡынгьы ара иҟоуп. Аӡынгьы ара иҟоуп. Ауи аказла анахьыҭ исуҭ, арахәгьы рымам. Ара агәаӡ, ача карԥсуҭ, ауи шьақар, ԥанџьар ҳәа ара карԥсуҭ. Ауи аказла ара иҟақәоу ахәшьы иалырхуаҭы. Ахәшьы, аҳа, азараҟьа. Ҳа, азараҟьа, азараҟьа карԥсуҭ, аџьымшьы карԥсуҭ. Иааиуат, ауат иҟалақәан нархәыҭ, Чорум ицахуат ашьардара. Анкара, Истамбулгьы иҟоуп, маҷуп, маҷуп ауаа. Ашьардара Чорум иҟоуп. Уажәы ара зегьы тракторла еиларҵоит, нас икарԥсоит тракторла. Уаанӡа ишԥакарԥсоз, шәара ианыжәбоз? Сара сыҷкәыныз саб ачқәа рыман, иман. Ачқәа иара икарԥсон, даара џьабаа ирбон. Ауат ахызқь здырамша, арса дуан ирҳәоит, дақәтәан, ауи ирԥҟәын, ачқәа иааргон, ауа днақәшьын, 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 џьара ауа агәаӡқәа ҟалушт, ауи аԥшьа иҟаз ақәын арса ҟарҵон, агәаџьи анахьи еидысуан. Даара ус аус руазма? Ирҭиуат ауат. Урҭ рҭиуан. Да. Турист раԥшь ҳааиуат ҳацуҭ. Ара сара стәы ауатра ара иақәуп. Ақыҭа акоуӡгьы ара ана саб иҩны иҟоуп. Ҩа заџьгьы гьаанхәым. Ала сгәы ауаа иҟоуп. Сцуҭ заны-зан срыцқьоит, заны-зан аӡы иаҵасҵоит ауаа аҵлақәа. Ауаа ҳаныҟазгьы уаҭра ҳаман ҳара. Ҩагьы ауаа уаҭрак ҳамоуп. Ауаа. Иҟашәҵои, икашәыԥсои ауҭраҿы? Нарҭу, анаша, помидор ирҳәоит. Ауи мышьҭахь пырпыл. Ауат ҟасҵоит. Ақыҭа ҳаналаз, Ильҳан иаҳирбеит иаб инхара еиҳа иазааигәоу инапала иҟаиҵо иуҭра. Ари шәара шәоуп иҟазҵо, ари ауҭра шеилыскааз ала. Абна игылоу закәи, абна нахьхьи, абра иаҳбо, абри ажәқәа ртәарҭоума? Ауи саб иашьа дизыҟан, дыԥсыт, заџьгьы дгьаанымхеит. Ҩнуп иара. Аԥҳәызбақәа аӡӷабцәа иҟан, ауатгьы дҭаца цеит. Ауи ахъаз ара са иаанхеит ара. Ажәытә абас идыргылозма, уаанӡа абас аҩны ҟарҵозма? Мамоу, апҟла изегьы анышәла ҟарҵон. Ақахьгьы нышә иҟан, арса нышә. Ауи мышьҭахь анышә аӡы иааиуаны, ауи иныржьын, арса ҟарҵо иалагеит. Сара саныҷкәыназ арса аҩнагьы ыҟамызт ақахь. Иҟаз? Мам, гьыҟамызт. Нышәызма? Нышә. Иара ахаҭагьы абас ишьҭырхуан нышәла, хыхьгьы нышәла иҟарҵозма? Нышәла ҟарҵон. Вообще ана иҟоуп, ҳиҭитқәа раԥшь ҟарҵоит. Ҳиҭитқәа раԥшь иҟарҵозма? Аригьы сагьакәым. Ҷых, ҷых, ҷыхоуп, ари еилыскааит изакәу, ари моркова, моркова, ҷых. Бына ҟамлаҭ. Ари шәара ишԥашәҳәо, ари игылоу азыҳәа ишԥашәҳәо ари шәара? Нарҭыхә. Нарҭыхә шәҳәома? Чықәри ирҳәоит. Шәабацәагьы ус рҳәозма, нарҭыхә? Ауат нарҭыхә. Аҟабардеи бызшәала ҳаҳәеит. Усоуп ҳәа соуп. Чыбжьы ирҳәоит, пырпылгьы рҳәомызт. Чыбжьы, адыгацәа чыбжьы ирҳәоит. Ҳара Ҟарча-Черқьес ҳаныҟазгьы ҳаидтәалан, ауаа ҳанааиуаз ажьақәагьы иҳаагат. Аиеи, апырпылгьы, апырпыл шәҳәаӡомызт, чыбжьы шәҳәон. Мамоу, чыбжьы ҳҳәон. Чыбжьы шәҳәоит, иршәҳәоит, усоуп. Аԥсны ҳанцаз пырпыл, ҳанааиз ҟарҵон, иа ҳара агәаӡ шьыла. Ачашыла. Ачашылала ҟаҳҵоит, иа. Абысҭа убри ала иҟашәҵоит. Ауила ҟаҳҵоит. Уаҳа иацышәфои, абысҭа ус ианаашәҵалак иацышәфои? Цызбал ирҳәоит. Ауи сан ауигьы ҳарыцҳан, иани, абаиара қьамызт, ахәшьы ирарҭуаншьа, ахәшьы ҭарҭәын, ауи ҳанапла ҳафон, ауи. Абысҭа џьарак ианырҵон. Џьара душьа. Ауигьы ҳанапла ҳафон. Ауи ҳалгатә, иа астолҿы ариҟара, ариҟара ҟарҵоит, маҳачала, маҳача бдыруама? Аиеи, издыруан. Маҳачала ҳафоит, иа. Ижәуама уажәы абысҭа? Ачара ҟарақәын ҟаҳҵоит, асас дааиқәын ҟаҳҵоит. Ачарақәа ара ижәуама шәара уажәы, ачара аныжәуа, шәқыҭаҿы? Сара сгәы ҭоуп, ажәа рысҭан анча, сыԥҳа, сԥа, чарак ара ҟаҳҵоит ҳәа дааиуат, зан-зан иааиуат. Ашардара Чорумҷы салон ирҳәоит, иркуат, зынтәала мышкык, уахынлак еизызут, еилгон. Сара сашьа иԥа ара ҟаиҵат. Ус аума? Даара духат. Анҟара аукатын, аукат бдыруама? Аиеи. Ҩыза шьардан иааит ара. Даара игәы ргәаԥхат зегьы иааны. Шәара ишәымоума аҷкәын аӡӷаб, аҭыԥҳа? Ԥҳәысбак ҳамоуп, аӡӷабк сымоуп. Аӡӷаб, сара даара сықәладушьа даазгеит ари. Изакәызаан уҷаԥшьа, шԥауҷаԥшьа иҳәан, схашҭлат, сҳәеит, схашҭлат. Схашҭлат. Ажәлақәа инхақәода уажәы шәара шәыда Бзагәаа рқыҭоуп, ари Бзагәаа ыҟоума ара? Иҟоуп. Иҟоума? Бзагәаа иҟоуп. Бзагәаа, Ахраа, Ахба. Ахраа. Џьадра, ҳара, Лиӡараа, ауаҩымышьҭахь, Заџьаҟа, ари, ауаҩымышьҭахь, Ҳалбаҭ. Ҳалбада, аҳа. Ҳалбаҭ иҟоуп. Арӡынба иҟоуп. Арӡынбаҵәҟьа рҳәома, ишԥарҳәо урҭ? Дырбашь ирҳәоит, Арӡынба ирҳәоит, ахьӡ рбоуп ауат. Ауат иҟоуп ара, Дибаԥраа, Дибаԥқәа иҟоуп ара. Дибаԥ рыхьӡума, аҳа. Раԥхьа ара ианаанагаз ирцәыцәгьаӡамзи, уи азын акагьы шәарымҳәаӡо, ара уажәы Кавказ нас ижәдыруеит, ҳахьынхо зегьы ирацәоуп, аԥсабара ԥшӡоуп, аԥсабара рацәоуп, ара ҳакәша-мыкәша зегьы цәҳәыроуп, ара нхашьас иҟарҵеи, рхы зланыҟәыргоз ара раԥхьа, излеиқәхеи? Қарачай-Черқьесгьы сцеит, ауаагьы арса иҟоуп. Аҽакы арԥсуп, Аԥсны аԥш аҵлагьы ыҟам ауаагьы. Ара иаԥшуп ҳәа итәам ак сыздырам. Ианааиз, ҭаҩ џьабаа ирбеит. Аунаан аҳәынҭқар изакәан амчгьы имамызт Ҭырқәтәыла. Зан-зан иеисуан, закәак ирӷычуан, иааигон, ҳауаа ирҳәоит, ирӷычқәан иааигон ара. Закәызаҵә маӡала дцон, закәак иааргон. Иабантәи иааргоз, ихаран, иаба, иахьааргозгьы хароуп ара. О, Самсун ицон, Самсун. Ауааҟара ицон. Зан-зангьы ҭаҭын иақәуҭеи? Аҭаҭын маӡала иааргон, шьа ирҭиуан ара. Ауигьы арқәа ирбақәан дыркуан ауаҩы. Сан лахьшьа лунан. Сан лахьшьа дыԥсын. Ауи иԥа иҷкәынцәақәа Чорум иҟоуп. Абри аҩны анышә иалхуп. Нышәуп, шьҭа. Аҩныҵҟа иамои? Аҩныҵҟагьы. Мамоу, акымзар акагьы ихаҭа нышәуп. Араса иршьыхуат. Адгьылгьы зан-зан чыманҭ лаҟарҵоит. Ари ҟарҵа сара сыҷкәынан, арса ҟарҵат ари. Анышәгьы амамызт ара. Хыхь, ахыб абас иаартит. Арса ҟарҵат ари. Шәыжәла, шәыхьӡ ҳашәҳәар? Sülalemizin ismini diyor. Ԥсышәала, ҳажәа бызшәала. Дибаб. Sülale, Дибаб. Дибаб. Ҳабызшәала, Ҳабызшәа издырхуам арҭ, схашҭлт. Усоума? Дибабраа ҳаруоуп. Усоума, Дибабраа шәеиҳәшьцәоума шәара? Шәеиҳәшьцәоума шәара? Kardeş misiniz siz? Evet. Ари саҳәшьа. Аҳа. Уаҳа аӡәыр дыҟоума? Шәара шәыда аӡәгьы, аӡәыр дыҟоума ара? Sizden başka kimse var mı burada? Ҳашьцәақәа ыҟоуп. Иҟоума? Ас ҳабызшәала ицәажәома урҭ? Егьырдырам, ҳабызшәа егьырдырам. Ҳеч ҳабызшәа ирдыруагьы ыҟам. Ҳабызшәа ас қимаҭла џьана ҳадырзар, асабицәақәа зегьы дҳардыррын, зегьы дҳабырдырт. Аԥхын арахь шәаауеит. Аԥхын ҳааиуан. Аҵыхәан ҳцахуан. Бзагәа ақыҭа инхо Заҷаҟәа Шьарафиҭин ҳбызшәала ииҭаху ишиҭаху изымҳәозаргьы, иабацәа ахьынтә ицаз ҳаиҳәеит. Ари ақыҭаҿы Заҷаҟәараа шәрацәаҩума? Хәба-ԥшьба ҩны. Ҩны иҟоуп. Сара сунеи, аиеи, аиеи, са сунанла иҟоуп. Ари аунақәа рышьҭахьҟа. Аҳа. Шәгәылацәа ирыжәлақәои? Шьардауигь ыҟам. Чорум иҟақәоу иҟоуп, Анҟара иҟақәоу иҟоуп, араҟа Хԥа-ԥшьба ҳаны, хԥа-ԥшьба аҩны. Аҳәԥаҭраа ирҳәо иҟоуп. Ҳәԥаҭаа. Лизараа рҳәоит. Шәара шәаԥсыуоума, шәышьхаруоума, шәашәыуоума? Ҳара ҳашьхаруоуп. Абхазиа иҿы ҳааит рҳәоит. Шәара ара ақыҭаҿы шәыбызшәала шәеицәажәома шәанеибабо? Ҳанҷкәыназ ҳаишәазуан. Ҳан, ҳаба ҳабызшәала ишәазуан. Ҳара бзиа, рыҵа бзиашьа ауарҭ рҿы аадырт. Ҳдухашьа, ҳчалышьныс ҳалагашьа ақыҭ Ҭарқь анҟаҳҵаз аан, даа фазла сҳәышт, ҳабызшәала даа шьарда Ҭырқьиа ҳшәазныс ҳалагат, аҳбацәа ианԥсыз аҵыхәан, ҳабызшәала ишәазуа шьардаҩык иҟам. Абаза қыҭоуп ҳәа рҳәома уажәыгьы, мамзаргьы ишԥарҳәо, ишԥарыԥхьаӡо? Араҟа Бзоу қыҭ ҳәа ирҳәоит, сонадан Ҭырқьиа Гөкөрен. Уи аиеи. Ирҳәоит. Аха абазақәа рқыҭа ҳәа рҳәома уажәыгьы, мамзаргьы шьҭа иҭырқәоуп ҳәа ирыԥхьаӡома? Абаза қыҭ, абаза қыҭ шьа ирдыруан. Ашуа акы, ҩба, хԥа иҟоуп, араҟа аҭырқәқәа руа ҳичгьы ыҟам. Дыҟаӡам. Садаџьа араҟа ашьхароу қыҭшьа иҟоуп. Ильҳан Бзыгәа ақыҭан ҳирбоз иаҳзеиҭаиҳәеит рқыҭаҿы ирызгылоу аџьаама, ақьырсиан уахәама аҟынтәи асахьақәеи аҩырақәеи зну ахаҳәқәа уасхырс иаҵаҵаны ишыҟаҵоу. Анаҩс иара аџьаамагьы ҳаҩнаигалт. Иҟақәоу абазақәа муҳаџьырцәа ианааиз ара, Аԥснынтәи ианааиз. Аԥсны ианааиз, сара изаазла. Ари ахәақәа, ахаҳәқәа, аиеи. Ахаҳәқәа ана қыҭк иҟан. Ауаа ақристианра рыҩна рыман. Қьлиса иҳәоит. Ауахәама ҳҳәоит. Ауигьы қьлисаҿы доуҳагьы иҟарҵомызт, ақристианқәа егьыҟамызт. Ауаа иааргат, ауандырла иаарган ҟарҵат ҳәа изааит сара. Араҭгьы икажьын, ҷыцшьа ҟарҵат ари. Абри ала иҟаҵазма? Абарҭ аарган, абри ҟарҵама? Ари ҟамҵат, аԥхьала ҟарҵан. Ауи гәымхахан, ауи икаржьын, ари ҳхәақәа иҟан ара. Ара иҟан. Иҟан. Араҭгьы ари ҟаиҵо, ари иаанхақәан, Иахьану ари гәнаҳауп. Гәнаҳауп ҳәа ԥиҽит ара. Иԥырҽыма арҭ ианырба, џьарқәа анырба, игәнаҳауп рҳәан иԥырҽит. Аха ари злаанхеи, ара иҟоуп. Ари иаҟара ҟаиҵаз. Аригьы, ара, аригьы қьырсианра иатәуп, ари џьароуп. Абри иаҵоу зегьы, ари зегьы уахәама аҟынтә иааганы иадырҵеит, ари убарҭоуп. Шәааи, арагьы иҟоуп вообще. Сара санаԥхьоз Анкара факультетҿы. Ари закәи изышәҳәаз, ара иану ари закәи? Ари фотола сахан, археологиа изган Анкара университетҿы сара санаԥхьоз. Ауатгьы аԥхьара гьрымдырт, Германиа иаагат. Нас? Ауат иаԥхьышт рҳәан, закә ҟалак сыздырам иана. Нас иҟалаз шәыздырӡом, усоума? Ианыз шәыздырӡом ара. Ари акриль ҳашла ианапа. Ара шьҭа, ара мышкы, ари аҟара иааиуа. Ԥшьҩык раҟара ааиуеит. Баирамқәа, баирам бдыруама? Аиеи, издыруеит. Аунаан мешк шьардахәыҭ, Чорумла иааиуақәа, намазгьы ичаԥом, ама абаирам дааиуеит. Абаирам азы ара иааиуеит, усоума? Аха егьыс анамазгьы иркӡом. Мама, ма сара абаирам сааиуеит. Саба иҳаҭырла сааиуеит. Шәаб иҳаҭыр. Сабагьы дааиуан ара. Нас шәаныҷкәынцәаз анахь шәаныршьҭлак ишԥашәҵоз? Ауаагьы иамақәа ҟаҳҵон, ҳара аисра шәалагон. Заџьы дааиуан, ҳахъа дасуан, шәца, сара, шәара шәгәы намазгьы ҭам ирҳәон. Шәдәылырцон ара. Ҳақыҭҿы ҩба ӡы ҳамоуп. Азак аџьамиҿы иҟоу, ауи ахьыз Büyük Çeşme. Ҭырқәшәала ус шәҳәо. Ҭырқә бызшәала. Ари ахьызгьы Şeker Çeşme, Şeker Pınar. Иабантәи аауеи ари аӡы ас? Аригьы анахьыла иаамгароуп ара. Километрагьы ыҟам иана. Иара ахала иаауама? Иара ахала иааиуа. Ахала иаауеит. Ара резерв иҟоуп. ара иҭалоит, анахьыла електрикла депо иргоит. Уахь ишәызнаргоит шәара. Ара анҟьара ҭоуп ари. Уаанӡа адепоқәа аныҟамыз, аӡы абрантәи ижәгозма? Иа, шьҭа, ара рыман, арагьы закы рыман, арса, ари аҟара закы, амҿла иҟан, арса, аӡӷабцәа иргон аӡы. Иахьӡыз шәзымдырӡо? Ҵыгламба. Апрофессионалтә бокс аҿы аихьӡара дуқәа змоу, Аԥсны ахьӡала аҳәынҭқарратә бираҟ шьҭыхны аиндаҭларақәа рҿы изныкымкәа аиааирақәа згахьоу Енвер Бзагәа иқыҭа Бзыгәа қыҭа ауп. Ақыҭагьы рыжәла ахьӡ ауп иаху. Енвер дахьиз Чорум ақалақь аҿы ауп, аха иқыҭахь лассы-лассы дцалон, уа даныҟаз, арахь нхара даанӡа. Сқыҭаҿы уаанӡа еиҳа ирацәаҩны инхон, аха уажәы 20-ӡа рҟынӡа роуп инхо. Ҳқыҭаҿы инхо ажәларқәа зегьы сзымҳәаргьы, исгәалашәо шәасҳәап: Жьиаа, Арӡынаа, Аҩӡаа, Дибабаа, ҳара ҳажәлантәқәа, Бзагәаа уҳәа. Аиҳабацәа ҳбызшәала ицәажәоит, аха аҿар зынӡа ирыздырӡом. Сашьеи саҳәшьеи ҭаацәароуп, урҭ хазы инхоит, сҭаацәа ирыцынхоз сара сакәын. Аха саргьы Аԥсныҟа сааит.